Sapi baru Surya Loka bangkit kembali. Ini males tèngka. Bâti lombok. Los-los kadâ'. Wuh. Wuh. Mon las-palas, guys. Songa anten. Wuh. Wah, ke atas. Ya. Wuh. Wuh. Dâpa' ka attas. Enjâ' ngampongngaghi pangono ngènjhâm. Ya, ngènjhâm, Bon. Wuh. Anu ra bukka' kana' ber-gelebbher. Kenapa itu? Ta' ghâliyâ. Paling menarik, guys, las-palas paling tinggi untuk sapi kecil. Ma' ta' ghellem dâpa' syutingan, amon dâ' katèla jhâ' las-palas tèngghi. Ajâ' bukka' kana'. Mandiran bukka'aghi, Mas Budi. Du. Nah, bukka', bukka', mèlè temmo. Jhâ' las-palas. Jhâ' las-palas sè kala jadi bubu, jhâ'. Iyâ. Ah, berarti bânnè anten, guys, asli. Ini kebangkitan Surya Loka. Kadhi ponapa, Pak Jidul? Nèka, sapèna? Wah. Ini joki. Gimana, Cong Dimas? Yo. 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 Bacaan bismillahirrahmanirrahim. Ko' nolong Nè' Budi nèser. Buh, sampè' dâpa' ka attas, Pet. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Doni Asar. Salam sampè' buru, dhuli buru, sampè' mèngkir, dhuli mèngkir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.